Ka bu xinti medu di akil ki mi N ta fala. Observa kusé ki N lebau ti bu kaza. Komu N ta fla nhos desdi inísiu, anos nu ka sta na mundu ki ser umanu pode ser más fórti ki Deus. Nu sta na kel mundu ki bu ten ki ta kridita ma Deus ten, ma ningen sta en sima di Deus. Ka ten ninhun pulítikus na Purtugal ki mi N ka skrebe. Agora, mi N ta partilha-u nha dor, ami N ta partilha-u nha mágua ki N ten. Kandu mi N skrebeba pa kel sinhora ki sta prézu, N konta-l nha situason, N mostra-l kusé ki sta en koza. E ka parse, e ka papia, e ka difende. Es djunta tudu, es skundi. Oji ami komu vítima, N riprizenta kexa kontra Purtugal. N riprizenta kexa kontra tudu governantis purtugês. N riprizenta kexa kontra tudu justiserus purtugês. Agora, nes mumentu, na mumentu disizivu, na mumentu undi ki N ta klasifika Purtugal komu un país kriminozu, Un país ki sa ta apoia kriminozu. Un país ki é kapaz di da kriminozu nasionalidadi di ken ki sa ta trabadja. Un país ki é kapaz di pega kriansa pa ba nagosia pa paga dívida. Oji, N ta odja pulítikus purtugês prezu na stranjeru, N ta pergunta-u si bu sa ta lenbra kusé ki N sa fla-u. Kabuverdianus, nos nu sta peranti un Purtugal xeiu di kriminalidadi. Nu sta peranti un Purtugal ki propriu Presidenti da Repúblika ka tene kondisons di splika i di pidi pas. Nu sta peranti un Purtugal xeiu di kriminalidadi, un Purtugal ki sta infiltradu na várias kriminalidadi. Ami, vítima, N txoma-s atenson, N riprizenta kexa kóntra es. N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, Ami komu vítima, ami komu imigranti, N riprizenta kexa kóntra Sinhor Prokurador-Jeral da Repúblika. N riprizenta kexa kóntra Diretor da Polísia Judisiária. N riprizenta kexa kóntra Órdi di Adivogadu. Ami vítima, ami N riprizenta kexa kóntra Purtugal. Nes mumentu N ta obi ta fladu ma un pulítiku purtugês sta prézu na otu país. N ta pergunta-u, obi ben kusé ki N sta fla-u. Ami N skrebe pa tudus pulítikus purtugês. Óras ki N obi algen ta lamenta, óras ki N obi algen ta fla kel sinhora li debe ser salvadu, N ta pergunta-u, tudu nos nu ten un vida sô, ningen ka ten vida substituídu, ki pode substituídu. Nton, lenbra kusé ki N sta fla-u. N riprizenta kexa kóntra tudu pulítikus purtugês. Pamodi ki ka parse ninhun pulítiku purtugês pa fala sobri nha stória? Nen na tilivizon. Agora ami N ta pergunta-u, Purtugal sta na kondisons di fala da injustisa? Purtugal sta na kondisons di fala kontra Israel? U ke ki oji nu sa ta odja? Nu sa ta odja un gera, nu sa odja, nu sa ta odja vida di tudu nos insuguru. Pamodi? Purtugal, xeiu di kriminalidadi. Purtugal, involvidu na várius kriminalidadi. Sirá ki Purtugal tene kondisons di ba pidi pas pa otu país? Agora mi N ta N ta didika kel mensaji li pa kel sinhora Mortaga. Dona Mortaga, nhos lenbra ben, Purtugal, nes mumentu, sta involvidu na kriminalidadi más tristi du mundu. Un kriminalidadi ki es tene prezu, es ta da nasionalidadi. Kriminalidadi ki es ta pega kriansa, es ta nagosia ku otu país. Purtugal, oji, é un país pirigozu. Purtugal, oji, é un país xeiu di kriminalidadi. Purtugal, oji, é un país di vergonha. Purtugal, oji, sta na kaminhu eradu. Não é pamodi mi é vítima, mas é prisizu tudu nos nu pu na kabesa nu odja, ami é vítima, ami nha kazu ta dikori na Purtugal, ami nha kazu é konsideradu krimi, sklarisidu mesmu pa Ministériu Públiku, mas a dona Mortágua ki ba difende pesoas la la na lugar prinsipal di teroristas, E ka fala di nha stória, e ka difende-m nhas direitu, e ka difende a kriminalidadi ki Purtugal sa ta komite nes mumentu. Purtugal ten prezu, Purtugal ten prezu. ki es ta da nasionalidadi pa ba trabadja pa es. Portugal tene kriansas sen ses direitu pa difende kes kriminozu la. Portugal tene kondisons di ba fala di pas na otu pais. Ami N ta faze nha live, N ta txoma atenson, N ta fla-u, nes mumentu, omi mas prigozu du mundu, Omi ki mas distrui Portugal é Presidente da República. Presidente da República, Senhor Marcelo Rebelo de Sousa, djuntu ku António Costa, es distrui a justisa, es distrui liberdadi, es distrui a dimokrasia. Mesmu asin, ainda izisti pesoas ka ta odja kela. Kabovarianus, ami vítima, N riprizenta 3, 5 kriminalidadi na Portugal. Representa 5 kriminalidadi na Portugal ki Portugal ten ki ta ba odja kuse ki es ta faze. N representa kexa pamodi es pu krimi na nha nomi, N representa kexa pamodi es pu kriansa na nha nomi, N representa kexa pamodi ki es pu dívida na nha nomi, N representa kexa pamodi ki es faze relatóriu médiku kontra nha nomi, N representa kexa na Portugal pamodi ki Kabu Verdi tene un kriminozu skondidu na nha nomi na Portugal. Mortaga ka risponde nada. Agora, ami N ta txoma atenson, bo komu afrikanu, bo komu kabuverdianu, rifleti ben kuse ki N sa fla-u. Ami N ka ta koba ningen, N ka ta bai kontra ningen, N ka ta pidi ningen prezon antis di ki mi N sabe kuse ki N ta fala. Agora, oji N ta fla-u, kel purtuges ki sta prezu, antis di e ba prezon, ami N skrebe-l. N pidi-l ajuda. N informa-l akilu ki sta pasa. N informa-l akilu ki Purtugal sta ta faze. Agora, oxi, N ta obi ta fladu ma e sta prezu na otu país, N ta pergunta-bu kusé ki N ta xinti. Agora, bo komu kabuverdianu, N ta da otu lison di vida pa bu ba presia kusé ki N sta fla-u. Ami omi ki koba Amadeu Olivera, ami omi ki pidi prezon pa Amadeu Olivera. Antis di Amadeu Olivera bai prezon, ami N skrebe Amadeu Olivera. Ami N skrebe partidu di Amadeu Olivera. Pensa ben kuse ki N sta fla-u. Oji si bo bin ta koba, oji si bo bin kontra kel sinhora ki ba mete se kabesa prezu, N ta fla-u ma ami N skrebe-l. N skrebe-l antis di bai prézu. N pidi-l ajuda. Mas nu sta na kel mundu ki bu ten ki ta ba rifleti kuzê ki N sta fla-u. Ami óras ki N ta fala di uma pesoa, é primeru N ta skrebe-l, N ta informa-l kuzê ki sta pasa. N ta pidi-l te ajuda. I óras ki N odja kai di kaminhu pa baxu, N ta pergunta-bu, Tudu kes pesoas ki mi N skrebe Tudu kes pesoas ki sabe kuse ki sta pasa, tudu kes pesoas ki kre skunde kel verdadi li, kes pesoas la, ses lugar é na prezon. Antis di mi bai prezon, antis di ki mi móre, N ta xinti ben ó ki N obi fladu kes pesoas la dja bai prezon, ó ki kes pesoas la dja móre, N ta xinti ben, pamodi mi é ser umanu. Ami é vítima di uma organizason kriminoza. N pidi-s i oji kazu ta odjadu klaramenti undi ki es faze kriminalidadi. Pamodi ki es faze kel-la? Agora, óras ki pesoas obi-m ta koba Marcelo Rebelo de Sousa, óras ki algen obi-m ta koba primeru-ministru di Purtugal, es é ka so bandidu di brinkadera, nau. Es tene, es tene Kabu Verdi en prigu, es tene Purtugal en prigu, pamodi dinheru sa ta sega-s. Es ta toma dinheru, es ta entra na kriminalidadi, es ta pô própi nos vida en perigu. Nos siguransa kaba, nos liberdadi kaba, a dimokrasia kaba através di kes grandis bandidus ki sta na puder ta metenu própi nos vida en koza, ta ta meti própi kriansas en koza. Agora, óras ki mi N sta fala kel-la, N sta fala nhos di un spiriénsia ki N ten, di kilu ki pasa ku mi. Nes mumentu, Tribunais Konstitusional di Purtugal toma kel disizon di mostra-m undi ki N ten ki ta riprizenta nha kexa. N ta pergunta ser umanu, Bu persebe nha dor? Bu persebe nha ataki na redi sosial? Bu persebe kuse ki sta en koza? Purtugal tene kondisons di fala di pas? Portugal tene kondisons di ba fala di injustisa na otu pais, enkuantu ki Israel sta na un gera a koza di terorista, Portugal sta na un gera di mata koitadu, di mata is inosenti, di luta kontra is imigranti. Portugal tene kondisons di ba luta kontra os otru país? Portugal tene kondisons di fala kontra otru país si maioris ditadoris, maioris kriminozus sa ta vive na Portugal, sa ta governa Portugal, sa ta manda na Portugal? Portugal oji é un país ki ningen ka sta suguru. Ningen ka sta suguru na Portugal. Bu pode deta bu durmi. Bu pode fla si, Nau, mi N ka ten prubléma. Bu pode txoma-m di dodu, bu pode txoma-m di tudu kel ki bu kizer. Ma si uma kuza ki mi N ta alerta-u li, si sin, bo ki sa ta txoma-m di dodu, bo ki sa ta pô-m pó na frida, lenbra ma bo ki é ben kazadu, Ma bo ki nunka bu ten prubléma, ma bo ki ten bu kaza, ma bo ki ten bu karu, ma bo ki ten dinheru na banku, ma bo ki sta na un vida boa, kel prubléma ki N sta ta fla-u li é kel prubléma ki ta ba panha-u riba di bu kama, é kel prubléma ki sta ba panha-u déntu di bu karu. É kel prubléma ki sta panha-u djuntu ku maridu ta pâsia pamodi bu ta atxa ma di meu ma é kriminalidadi, ma fala na redi sosial, ma pidi justisa, ma dinúnsia kes kazu ki N sa ta dinúnsia li. Ker dizer, ami é dodu, abo é kóntra mi, ma si é uma koza ki sta ba bateu na pórta. Óras ki tudu kes bandidus la kontinua ta faze kriminalidadi ki es ta faze ku mi, kes pesoas ki sta ta ba mata-u, es ka sta ba mata-u pamodi bu merese, nau. Es ta mata-u pamodi injustisa, rasismu, dizigualdadi, o abuzu di puder ki tene injustisa na mundu oji. Ki tene abuzus na mundu oji é kes grandis bandidu tipu Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Ministru da Negósiu Stranjeru, Ministra da Justisa. Nes momentu, nes momentu, ken divia staba prezu era Ministra da Justisa, Ministru da Negósiu Stranjeru, Primeru Ministru, Prokurador Jeral da Repúblika, Diretor di Polísia Judisiárius. Kes grandis bandidus português la ki tene Portugal tudu baralhadu oji, ki tene Portugal xeiu di kriminalidadi, ki tene Portugal en perigu, ki tene tudu kes merda la, e kes grandis bandidus, Ministra da Justisa, Ministra da Negócio Stranjeru, Procurador Geral da República, Diretor di Polícia Judiciário, Primeru Ministru. N ka ben li na redi sosial so pa N fala nau. N representa kexa. N representa kexa kontra Procurador-Geral da República di Cabo Verde, di Portugal. N representa kexa kontra Diretor di Polícia Judicial di Portugal. Pa es ba splika pamodi ki es pu krimi na nha nomi. Pamodi ki es regista kriansa na nha nomi. Pamodi ki es pu dívida na nha nomi. Pamodi ki es ba faze relatório médiku pa es manda otu país. Kuantu milhões di eru ki Portugal resebe di Luxemburgo pa es pode faze kela. Pa es pega própi kriansa. Pa es pega propi kriansas, pa es uza, pa es tra ses direitu, pa es poi pai kontra kriansa, kriansa kontra pai, pa es pode ba difende ses kriminalidadi. Nes mumentu oji, nes mumentu i oji, Purtugal e konsideradu oji internasionalmenti apoiantis di terorista. I ami vitima di kela. Purtugal oji, non so purki es e kriminozu, Portugal oji é un patrosinador di kriminozu, di terorista, purki si mi N ka binha pa rei sosial, si mi N ka dinunsiaba kel kazu li, nunka bu ka ta sabeba ma Portugal ta faze relatóriu médiku pa e mata pesoa o pa e manda pa otu país pa es ganha dinheru. Si N ka binha pa redi sosial, nunka bu ka ta sabeba ma Portugal ten kriminozus ki ta uzadu, ta protejidu i ta dadu nasionalidadi. Kel-la nunka bu ka ta sabeba si N ka binha pa redi sosial. Nunka bu ka ta sabeba u nível di kriminalidadi ki Purtugal sta ta fase. Oji, bu ta odja pulítikus purtugezis ta prendedu na otu país, a kulpa é ka di nos ki sa ta trabadja, a kulpa é ka di nos ki é inosenti, a kulpa é di kes grandis bandidus ki sa ta mexi ku tudu merda, ta ponu propi nos vida en perigu, nos liberdadi, nos suguransa, nos direitu, ate di nos fidju, es ta toma, es ta bende pamodi es kre dinheru. Agora, non so pamodi diputada sta prezu nau. Kualker dia é propi presidenti da Repúblika Purtugês ki ta prendedu notu país. Kualker dia é propi primeru ministru purtugês. ki ta prendedu na otu país pamodi es tudu es sta involvidu na kriminalidadi. Agora ami N ta garanti tudu ser umanu. Oji pulítikus purtugezis es ta ba paga dinheru, es ta ba faze várias koizas pa es pode tra mortagas di la. Agora ten uma koiza ki mi N ka ta faze, ami N ka ta paga dinheru pa N salva ô pa pa N odja nha fidju, N ka ta paga dinheru pa N resgata nha fidju. N ka ta paga kriminozus dinheru pa dexa-m odja nha fidju. Ten uma koiza ki é muitu inpurtanti, ali si faz, ali si paga. Nu kumesa na kel mundu ki prokuradoris ta ba prezon, primeru-ministru ta ba prezon, diputadus ta ba prezon i prizidentis da repúblika ta ba prezon tanbe, kualker dia. Pamodi a kriminalidadi ki leba pa Purtugal, a kriminalidadi ki sa ta dikori gosi nes tribunal, Na tribunais di Luxemburgo, na tribunais di Portugal, é ka é ka kriminalidadi di brinkadera nau. É un kriminalidadi muitu mas tristi di kel ki Israel sta fazi. Pamodi? Israel sta na un gera. Israel sta numa gera. Israel ka sta ta bindi ser humanu. Israel ka sta ta bindi kriansa. Israel ka sta ta kontrata kriminozu. Israel ka sta ta da kriminozu nasionalidadi. Portugal ta bende kriansa, Portugal ta bende direitus di trabadjadoris, Portugal ta da kriminozu nasionalidadi pamodi es kre dinheru. Agora ten uma koiza ki mi N garanti ser umanu, ami N leba di meu tribunal, ami N sa ta difende dentu di tribunal. Oji N ten serteza Representa kexa undi ki tribunais konstitusional manda-m pa representa kexa. É uma vergonha internacional. É uma vergonha internacional pa tudu pessoas ben sabe ma mi representa kexa kontra Procurador-Geral da República, kontra Diretor di Polícia Judiciário, kontra Primeru-Ministru, kontra Ministra da Justisa, kontra Ministru di Negócio Stranjeru, pa es ba responde la na tribunal, pa es fla ma es ka sabe kual António Tavares Gomes ki sta la na Portugal, ki nasionalidadi ki el ten, modi ki el ta kanba ospital, si fidju pamodi ki sta rejistadu na nha nomi. É ku kel parti la ki N ta txoma tudu algen atenson. Nes momentu, nes momentu a ministra da Justisa portuguesa já há muito tempo é ka ta fala pamodi é sabe merda ki dje faze. É sabe merda ki Portugal sa ta faze. Ministro di Negócio Estrangeiro, nhu sabe muito que bem merda ki nhu sa ta faze. E uma vergonha internacional. Oras ki ser humano bem descubri kuse ki N ta fala, kuse ki sta em koza. Pamodi ki Portugal faze kela? E pa Portugal parse ta ba djuda otu país. Kabuverdianus, nhos lembra bem, kuandu N pidi Amadeu Oliveira prezon, N pidi-l ku motivu. N skrebe-l, N mostra-l, e ka parse, e ka papia, e ka djuda-m, e ka manifesta, e sta dentu di prezon. Amadeu Oliveira sta dentu di prezon ta podrisi la. É ka pamodi e meresi nau. E sta na prezon pamodi kes parti mas inpurtanti e ka mostrou, e ka difindi. E ka difindi porta sertu, e difindi porta eradu. É kela ki Mortaga oji sa ta paga-l. Mortaga sa ta paga-l pamodi ami N skrebe pa tudu governu di Purtugal, tudu pulítikus di Purtugal. Mortaga resebe nha karta e ka papia. Mortaga sabe kuse ki Purtugal sa ta faze ku mi, e ka papia, e ka mostra, e ka manifesta, e sai pa ba difende bandidus pamodi di Purtugal e ka skundi. Agora ku kela ki N ta fla-u, ami é kabuverdianu, N ten nasionalidadi purtugês, mas ora ki N obi fladu Amadeu Oliveira sta prezu, N ta fika kontenti, pamodi debe podrisi la. Oras ki N obi fladu diputada purtugês Mortaga sta prezu, N dizeja-l pa e podrisi na kadeia. N dizeja-l pa e podrisi na kadeia, pamodi N skrebe pa tudu es, N konta-s stória, N konta-s pamodi ki es pô krimi na nha nómi, pamodi ki es pô dívida na nha nómi, pamodi ki es rejista kriansa na nha nómi, pamodi ki es kontrata ospital pa faze relatóriu médiku na nha nómi. E ka difende-m, e ka djuda-m, e ka pâpia, e ka manifesta. E kóre faxi e ba difende otu país. Pamodi tudu ki é di Purtugal es kre skonde. Agora non so pamodi Amadeu Oliveira dja ba prezon, non so pamodi Mortaga dja ba prezon. A minha raiba ta fria so kuandu N obi fladu Procurador Geral da República sta prezu, Diretor di Polícia Judiciário sta prezu, Presidentes da República dja matadu. Ali nha dor ta fria. Pamodi N sabe kusé ki N sta nel. N sabe ma N skodje ropa pa men trabadja. Ami N ka bandidu, N ka ta kulabora ku bandidu, N ka ta bende droga, N ka ta anda ku arma prigosa. Ago, tudu kes pesoas ki luta i ki abuza di mi, ki uza si próprius puder pega nha vida i distrui, N sta N sta garanti tudu ser umanu. Ami N ka sta li pa N pidi pa juís, N ka sta li pa N pidi pa advogadu, ma N ten serteza ma tudu ken ki mexe ku mi, tudu ken ki abuza ku mi, e ta txiga prezon primeru di ki mi. País ki sta ta abuza di mi, e ta ba, e ta obidu, e ta odjadu di tudu maneras, pa tudu pesoas ben ntende a merda ki Purtugal sta ta fase. Agora, ten uma koiza ki N ta garanti, Nu sta ta txiga na kel un fazi, nu sta txiga na kel fazi ki N ta pui mon pa riba N ta fla kada pesoas ki buza, ki abuza di mi, kada pesoas ki pagadu pa abuza di mi, nhos ta txomadu na tribunal, nhos ta responsabilizadu, nhos ta paga pa nhos merda ki nhos fazi. Pamodi ami N ka omi ki ta kulabora ku nhos, ki ta sta na kriminalidadi, ki sta li pa kala boka pa sufri, pa sirbi pa nhos. Nu sta na kel bazi, nu sta na kel mundu ki ainda te presidenti da repúblika, kes grandis bandidu la es ta prendedu na otu país. Marcelo Rebelo de Sousa e un presidenti da repúblika más kriminozu di mundu. E ka, e ka sa ta infeta so Portugal. Es sa ta infeta Luxemburgo, es sa ta infeta Cabo Verde, es sa infeta várius país do mundo. Mas ali bu ta ben odja a verdade na fin. Pamodi Marcelo Rebelo de Sousa, Marcelo Rebelo de Sousa ta sai. E dexa Portugal sem justisa, e dexa Portugal sem liberdade, e dexa Portugal sem democracia. Marcelo Rebelo de Sousa é considerado um presidente da República hoje mais criminoso do mundo, mais convosento do mundo, mais patrocinador de criminalidade. Um presidente da República que vai ter Cabo Verde e vai patrocina a criminalidade. E vai abençoa a criminalidade na Cabo Verde. E vai fala com todo cabo-verdiano para seguir, para respeitá-lo. Homem que mais colabora com a criminalidade no mundo. Um presidente da República que mais destrui povo. Kel Portugal ki nu ta odjaba, kel Portugal ki era di nos sonhu kaba há muitu tempu. Ken ki kaba ku Portugal di nos sonhu é Marcelo Rebelo de Sousa. É ka sklarise António Costa. É ka sklarise saída di António Costa. É ka sklarise saída da Procuradora Geral da República. Oji N sta na tribunal, N ta txoma-s, N ta pidi pa tudu mundu. Enkuantu António Costa sta la na Europa, pas ka ten na mundu. Enkuantu António Costa ka ba prezon, pas ka ta ten na Europa. A Europa debe pô riba di livru Konstituison, pidi mundu perdon pamodi António Costa sta na lugar eradu. António Costa si lugar era staba na prezon pamodi e tene Portugal baradjadu sen ningen, sen kunfiansa sen di ningen. E tene tudu pulítikus baradjadu di merda ke faze. Pamodi e kontrata bandidu, e da bandidu nasionalidadi, e skundi bandidu, e protosina pa bandidu. Gosi e kore faxi e bai pa Europa e ba fika la. Agora kela ki nha mágua ki N ten. E kela ki nha mágua ki N ten pamodi e ka so mortaga ki es ta pega nau. António Costa divia staba prezu. António Costa divia serba matadu. Pamodi a kriminalidadi ki António Costa dexa na Portugal, mexe ku Portugal, mexe ku pulítiku, distrui justisa, distrui a dimokrasia. Agora ami é vítima, N ta txoma-u, N ta fla-u, N ka ta durmi nau. N sta li, N txexa sin, N riprizenta txexa. N riprizenta txexa djuntu ku risposta di Tribunais Konstitusional. Si Tribunais Konstitusional Ka tinha txumbadu a lei da nasionalidadi, ami era primeru pesoas ki es tinha na lista pa es tra nasionalidadi. Mas anti di es tra nasionalidadi, anti di mi N perdi nha nasionalidadi, N ta garanti nhos, anti di N more, anti di N podu prezu, anti di N perdi nha direitu, nha sonhu é odja André Ventura ta podrisi dentu kadeia. Txela nhos pudi konta, ou mas sedu ou mas tardi André Ventura ta podrisi na kadeia. Pamodi e mexe ku verdadi. E mexe ku verdadi e kre ba skundi. E sabe verdadi, e kre skundi verdadi. E kre benefisia na kel ke sabe. E kre benefisia na erus dos otus. E ka kre mostra verdadi. Ma ten uma koisa ki N ta garanti nhos, tudu ken ki ben kontra mi, tudu ken ki sa ta luta kontra mi, ten un dia ki mi N ta fla nhos, Dja txiga na undi ke sta dizeja. Dja ba prezon. É kela ki N sta spera pa António Costa tudu dia. António Costa si ka ba prezon kualker dia Deus mesmu ta faze kel justisa li. Pamodi ninhun ser umanu ka ta seta. Ninhun ser umanu ka ben mundu pa ben sirbi bandidu. Ninhun ser umanu ka sta obrigadu sumi kriminalidadi. Ninhun ser umanu ka sta obrigadu ntrega se fidju. Ninhun ser umanu ka sta obrigadu paga pa si pa odja se fidju. Ninhun ser umanu ka sta obrigadu paga kriminozu pa dexa odja bu fidju. N sta li, N ka ta paga. N ka paga, N ka fika paga, nen N ka ta paga pa nunka más. N ta prifiri móre di ki N ba paga pa N odja nha fidju. N ta prifiri móre di ki N ba paga pa N ten nhas direitu ku nha fidjus. N prifiri móre pa N pode, pa N ka paga kes bandidus la. Ten uma koza ki N ta garanti, kabuverdianu. Ten uma koza ki N ta garanti. Kel dia ki N paga stadu di Luxemburgu, kel dia ki N paga kriminozus di Luxemburgu un séntimu pa es dexa-m odja nha fidju, nhos pode konta ma es mata-m. Nton, pamodi kel-la N ka ta faze-l, pamodi ami N ka ómi, N ka ómi ki ta txomadu na tribunal. Ami N ka ómi ki ser umanu ta txoma-m la na tribunal. Agóra, kes pristituta i kes bandidus Kes kriminoza kabuverdianas ki sta na stranjeru, N ta abri nhos porta, N ta fla nhos pa nhos bai la na tribunal pa nhos ba kexa di mi. N ten várius fidju, ka ten ninhun mudjer ki ta otrivi pa fla ma es ta ba kexa di mi pa N da se fidju kumida. Bandidas di merda! Kel ki nhos dizeja-m, kel ki nhos luta kóntra mi, N ka ba luta kóntra nhos nau. Nhos ta txiga prezon primeru di ki mi, nhos ta móre primeru di ki mi, nhos ta duensa primeru di ki mi. Pamodi ten uma kuza ki N ten serteza. Ten uma koza ki N ten serteza, pega bu fidju bu bende, mas más sedu o más tardi bu ta paga-l. Pega fidjus di otus pesoas bu uza, mas más sedu o más tardi bu ta paga-l. Poni mortaga sta la, mortaga é pa es pega pa es pika, mortaga é pa es pega pa es kume-l pa kadera, mortaga é pa es pega pa es kaba ku el di un bes. Pamodi e dexa Purtugal na grandis kriminalidadi e kore ba difende otu bandidus. Bandida di merda, assassina di merda, criminosa hum Bo mesmo como uma diputada bu tem certeza ma Portugal sta na problema? Bu tem certeza criminalidade ki Portugal sta nel? Bu tem certeza di di criminoso ki Portugal sta ta protege? Bu sabe tudo merda bu corre faxi o ascundi na outro país? Bandida di merda, bu ta podrisi na cadeia. Si bu ka podrisi na cadeia. Si bu ka pudrisi na kadeia através di kel merda ki Portugal sta nel la, es ta ba matau la na bu kaza, bandida di merda, asasina di merda.